Ya guys, sore ini kita ngambil di Century Grand ITC Permata Hijau sama gue Anthony Cowboys. Kita di Grand ITC Permata Hijau pick up paket di Century. Oke, ini barangnya guys, dibawa ke Jakarta Barat, Tambora Season City. Tetap semangat, tetap waspada di jalan, tetap berkendara dengan hati-hati. Solid. Oke guys, tunjukkan bahwa kamu bisa.